Donc, azul akk fell-awen, kenwi tḥewsem. Allez, viens. Viens. Donc, azul fell-awen, kenwi ciṭuḥ ad tḥewsem yid-i. Aql-i d ixeddamen. Ɣad tissinem akk amek ttɛicin Iṛumyen. Akken twalam Iṛumyen akk, mačči am nekni tudrin. Ur nesɛi ara facteur i ɣ-d-ittawin lkuryi s axxam. Nekni lqahwa i iferreq ufacteur tibratin-nneɣ. Donc, afacteur-nneɣ di tmurt, akken teɣram, iferreq-aɣ tibratin di taddart. Donc, ur tezmireḍ ara tesɛuḍ un secret. Surtout ma d la convocation iǧadarmiyen. Ayma, taddart kamel ad tsel. Ad k-semmin d amakar, ad k-semmin, xas ɣef l'armée ay yettceggan. Diɣ ad k-semmin d amakar, ẓran belli d iǧadarmiyen i d imakaren, i d iqettalen. Atan tura, ẓret ay atmaten, ulac leḥyuḍ n parpaing n 3 mètres, ulac. Ikeryas-nsen akk di berra. Aql-i yiwet tvilact akkenni. Bon, kul yiwen s uxxam-is, kul yiwen d lxedma, c'est un travail, ça nécessite pas leqraya. Lha win yebɣan ad yelḥu, win yebɣan ad yelḥu. Il faut que tu sois véhiculé, parce que yetfken deux, trois palettes ad tetriyaḍ akk deg uxxam. Donc, tesɛiḍ vendredi, samedi, dimanche ad txedmeḍ deg uxxam-ik, s leɛqel-ik. Tesɛiḍ, à partir lundi, ad tkumaṣiḍ ad tesservayeḍ les boîtes aux lettres. Tesɛiḍ lundi, mardi, mercredi, ad tesservayeḍ les boîtes aux lettres, le courrier. C'est de l'argent en plus. En plus, akka, c'est amusant, tissineḍ akk les rues, tissineḍ akk amek ttɛicin warraw n Ɛisa-agi, tissineḍ, voilà, tissineḍ yeɛni le comportement-nsen, comment ils se comportent deg winat, i taddart-nsen, par rapport ar nekni, akka imir-a, ad tafeḍ akk timɣarin deg iberdan, les jeunes akk ṭṭfen leḥyuḍ. Atan Ḥmed Aberkan iɛedda-d, yewwi-d taqerɛet n ccrab. Atan Remḍan iɛedda-d, yuker-d lexrif. Atan winna inehher-d lmal. Atan akka, d ayen msakit i sɛan, neɣ ɣad beɛkul, kulli ḥal mačči s yidadden-iw deg-sen. Mais d ay yellan, c'est tout ce qu'il y a. C'est ça, c'est tout ce qu'il y a di tmurt. Voilà, ana d ixxamen-nsen. Ulac leḥyuḍ n parpaing n 3 mètres. Ulac, ha-t-an, tettwali. Ulac akk leḥyuḍ n parpaing, llan Carrefour, a sidi, bien équipé. Akk nwa xeddmet cinquième étage s les barreaux. La boîte aux lettres ur tesɛim ara. Txeddem leḥyuḍ n parpaing. Ta d akk les poubelles-nsen deg iberdan. Ixxamen akk d izedganen, d imelḥanen, c'est des petits villages, mais Allah ɛawen-d-iniɣ, amer tafeḍ ad tleḥḥuḍ kan, ad tdikuvriḍ. Ma tḥebseḍ-tt akk. Voilà, kul yiwen s la boîte aux lettres-ines. Fiḥel akk ma terẓeḍ aqerruy-ik, la pub. Yeẓra akk acḥal le prix tura akkagi, les magasins. Yeẓra acu iṣuldi, acu ara yenzen, yeẓra acu irexsen, yeẓra kullec. Fiḥel akk ma iruḥ ad yawi iṣurdiyen, ad yaweḍ ɣer din, ad awaziɣ ɣlay. Ati ad iwali kullec daxel la boîte aux lettres. Anwa i yessnen amek ara fetḥeɣ la boîte-ines? Maɛlic, ad nɛeddi, nẓapi. Muqlet ixxamen-nsen akk. Ulac akk les barreaux, akk ulac les barreaux, ay atmaten. Ulac abarreau, ulac les barreaux. D ayagi s usi rraja, nekkini tamurt n yinselmen, ad tergigi. Tamurt n lkuffar, ula d leḥyuḍ-nsen, am ṭṭerba, am ṭṭerba i yelha lḥiḍ. Ula d ixxamen-nsen akk vides, acu akk yellan akk. Ula d akk d ixeddamen, ǧǧan ṭṭwiqan n ddjaj, tiwwura. Atta tneslemt, ah, tagi d tineslemt. Kul uẓumt, uẓumt. Uẓumt, ad txeddem lkaritat. Aseggas kamel i d-iwweḍ Remḍan zeɛma. Ad tettarram iman-nwen. Ṣaḥa fṭur-ik, ṣaḥa fṭur-ik. Ih, tesnulfaḍ-d. Lḥif, lḥif. Seg wass kamel d takerḍa, d xeddiɛa, lehdur ɣef medden. Mi d-yewweḍ Remḍan, ad tettɣimam i laẓ, ad tettergigim akk. Ha? Lḥif-nwen. Lḥif, lḥif, lḥif. Ay, yecbeḥ ma tesweḍ akken aqerɛun n ccrab. Ha? Acḥal yecbeḥ ma tesweḍ aqerɛun n ccrab, lmakla deg uxxam-ik bien, tranquille. Ur tettweḥḥiceḍ ara, ur tettagadeḍ ara, ur tettergigiḍ ara. Ha? Kunwi, neslam i uskerwec. Ɣef 12 n deg yiḍ ad tewqɛen iɛewzen. Ad tnadim aɛekkaz s usa ad teffɣem. Ah. La aytmaten ara akkagi. La cfiɣ. Ma yesla uskerwec ad tewqɛen iɛewzen. Tewqɛen iɛewzen. Ad yettnadi aɛekkaz bac ad yeffeɣ ɣer berra. Ad yewwet. Dagi ulac, tesliḍ i uskerwec. Yeshel maḍi maḍi. Llant les caméras. Ceɛl-itt akka deg portable ad twaliḍ. Ih. Oh, d acu ddunit. Muqlet ay atmaten, muqel. Muqlet, muqlet akka les villages. S lgudru, bien propre, tout ça, tezdeg. Ulac nna Malḥa, ulac nna Saɛdiya, ulac nna Dehbiya, ulac nna Balṭuna, ulac personne. Ha, yiwen ur t-id-tafeḍ ara. Ulac, ulac, ulac. Ulac Muḥend Waɛli, atan deg Puṭu, Belqasem atan ddaw n teslent, Ɛli Arezqi, Ɛebderreḥman, ad leɛben abalu di rrif n tewwurt. Ulac akk annect-agi akk. Ah. Aḥlil, aḥlil. Muqel ay atmaten lḥiḍ-is. Ɣer tzemreḍ ad t-tenjambiḍ. Ad tneggzeḍ, ad terẓeḍ tawwurt, ad truḥeḍ ad d-takreḍ kullec. Ah, ruḥ, d ayen slem. Aya, s'il vous plaît, ok. Ah, ara k-yeqqar pas de pub, pas de pub. Ulac teskeɛrir, ulac teskeɛrir dagi. Wagi, hani xemmi la boîte, ula ṭergini. Wagi-nni yettxedm wagi. Ɣer amek i d-yettkuri s wagi, d aqessellu. Bezzaf a Muḥend, ah. Muḥend, neɣ a Muḥend a mmi. Wagi atan iɣelq-itt, ṣafi yeḥwaǧ ara. Yeqqar ɛyiɣ, kkes lekwaɣeḍ. Ala d aytmaten, ḥeqq Rebbi, ar ttmenniɣ amek ara tetbeɛeḍ lislam ma tettwaliḍ akka. Bien sûr, kunwi tebɛet-tt, xaṭer ur twalam rien du tout. Asmi ara twalim, asmi ara twalim, ad teẓrem belli aql-aken-id teṭṭsem, teṭṭsem mačči ɣef sin imeẓẓuɣen. Teṭṭsem ɣef wudem, akken qqaren, ɣef wudem i teṭṭsem. Wellah ar ɣef wudem i teṭṭsem. Alukan ad tuɣal tmurt-nneɣ akkagi. Ah, ulac, surtout la sécurité. La sécurité, ulac tamuḥqranit, ulac wihin yesɛa neɣ wihin ur yesɛi ara, lɣaci akk kif kif-iten, au pied d'égalité. Ah, tikeryas lɛali. Ah, tikeryas lɛali, deg berra akk i tt-ttaǧǧan. Ulac takerḍiwin, ulac. Ah. Voilà, normalement kfiɣ-d la rue-agi. Ah, nufa-d yiwet la boîte dagi. Ha-tt-an ay atmaten. C'est un boulot vraiment formidable, tranquille, weḥd-k. Yiwen ur k-yettkontroli, yiwen, wellah ma iɛǧeb-iyi ma serbeḥ. D acu nekkini la conscience-inu, awa ma gacu, ad t-ṣerɛeɣ akk barbecue. Azekka-nni ad ruḥeɣ serbeḥ-tent. Mais d acu, yiwwas kan ad tettwaṭṭfeḍ. Ah oui. Bon, acu ad waliɣ aytmaten, parce que on travaille avec un plan. Alors, la rue-agi xedmeɣ-tt-id. Isem-is tura la rue-agi, ah, qat, voilà. Muqel aytmaten, akk les rues sɛant ismawen. D taddart, ah. Les rues akk sɛant tiplakin, sɛant ismawen. Lḥif-nwen ma tecbum kunwi wigi. Ah, la rẓal neɣ qqim. Wellah ar ẓẓal neɣ qqim, uẓum neɣ qqim. Donc la rue-agi, non. La rue-agi, c'est juste une impasse. Donc c'est pas la peine. Bonjour. Un sourire, a sidi. Ad bonjour, yerna ẓer ttbaneɣ-d ccɣel clochard ussan-agi. Aččamar, ayen. Mais a xuya, respecte l'humain. Ttqadaren. Donc la rue-agi ta xedmeɣ-tt-id. Tura ad uɣaleɣ ɣer tkeṛṛust ad tcarjiɣ. Ruḥ ad xedmeɣ la rue nniḍen. Ah, muqel, même pas ṣṣuni i k-d-iṣṣuni, meskin, ad telḥuḍ tlemmast n ubrid, jamais i k-d-iṣṣuni, ula d aṣṣuni. Xaṭer yeẓra ad k-yessexleɛ. Wid ifehmen, iralenti, yeḥbes. Tettwalim yeɛni, leḥḥuɣ i tlemmast n ubrid, itbeɛ-iyi-d yiwen deffir. Eh ben, ḥeqq Rebbi, aytmaten, ara yeḥbes. Mačči i d-iṣṣuni, wexxer akin, a ddun Rebbi n baba-k. Ur tleḥḥuḍ tlemmast n ubrid. Bien sûr, ad lḥuɣ tlemmast n ubrid, kečč ad telḥuḍ, nekk xaṭi. Neɣ kečč s tkeṛṛust. Dagi kif kif. S tkeṛṛust neɣ à pied, à vélo, neɣ Spoutnik, s l'avion, neɣ s lkar, neɣ s iberli, dagi c'est la même chose. Tu es un être humain. Avant tout. La matière, ur s-fkin ara akk azal akk. Ččam kunwi. Aḥlil, aḥlil. Leɛnaya-nwen, init-d ma sɛiɣ lḥeqq neɣ xaṭi. Ɛinet-d. Wala la rue-agi ma tt-id-xedmeɣ neɣ ala. La rue Boussard-agi. La rue Ronsard. Wala la rue Ronsard-agi. Ala, tedda-d dagi xaṭi. Alors, prud'hommes dayen. Xaṭi. Pierre Ronsard. Ouais, ad tt-id-xedmeɣ tagi. La rue-agi tedda-d, ad nkemmel. Aya, ad nkemmel la rue-agi. Ad kan aytmaten tikwal tizedganin, ixxamen d imelḥanen, ickiten. Ha? Yerna dagi ad tafeḍ un pauvre, amaṣṣut, amanœuvre, ccambiṭ, ccix, ajenyur, ṭṭbib. Aha, ki wagi akk lliɣ ur s-qqaret ara wi akk ɣran, fehmen, ssnen, xedmen leɛǧeb, sɛan idrimen, d les commerçants, kif kif-iten akk. Kif kif, akken tebɣu tesɛiḍ lmiti-inek. D aplongeur, d amaître-nageur, d asquatteur, kif kif. Ama tesɛiḍ, ama ur tesɛiḍ ara, kif kif. Pas de pub. Pas de pub. Pas de pub. Ah, aytmaten, dɣa ad tt-découvriḍ akkagi. Ixxamen akk ickiten. Ah. Kif kif dagi, même ayen ata, même la peau, hein. Tu es un blanc, ad k-d-fken axxam, tu es un noir, ad k-d-fken axxam, tu es un métis, ad k-d-fken axxam, tu es un kabyle, ad k-d-fken axxam, tu es un arabe, ah, din ur ẓriɣ ara. Smeḥt-iyi, ɛla kulli ḥal, Allah ma ẓriɣ din. Je peux pas vous garantir. Voilà. La rue-agi meqqret, meɛna ur tesɛi ara aṭas ibewwaḍen. Qqaren akk pas de pub, pas de pub. Ḥwaǧen ala la pub. Wagi ma marqué pas de pub, wesh. Non, c'est bon, waqila wagi zemreɣ. Voilà, wagi d wid iḥemmlen la publicité, parce que ad yeqqim deg uxxam, ad yesɛeddi un quart d'heure akka, 20 minutes, ad yettwali akk acu yettnuzan, acu, voilà. Par exemple, Aldi, la grande récré, des magasins, acu les soldes i sɛan. Umbeɛd, netta, win i s-iɛeǧben, bla ma yerẓa aqerruy-is. Voilà, c'est un métier yelha i les jeunes, yelha i yemɣaren, yelha i tlawin, yelha surtout i beybuyen akk am nekkini. Aql-i wwḍeɣ 88 kilos. Ah, ya ddin Muḥemmed, lukan ad trekbeḍ aqjun iǧadarmiyen, ad iyi-ifak ma rewleɣ-tt. Ih, ay d-iqḍeɛ. Alors que zik-nni, cfiɣ di lycée Cahni Bacir, asmi d-kecmen iǧadarmiyen, aɣ-wten, prof de sport ǧǧiɣ-t-id di tazzla. Neɣ ad ǧǧiɣ-t-id bac aqsuḥ. Di tazzla, la cour-nni n Cahni. Prof de sport ad t-id-ǧǧiɣ. Tellement ḍeɛfeɣ imir, 76 kilos, a yemma. Lxuf, iǧadarmiyen, axaṭer weɛrit. Ceyyɛen-aɣ-d iǧadarmiyen, widak, les SNP-nni, les sans-nom patriotiques-nni, Ṣṣeḥra Lɣerbiya, formin-ten-id irkelli. Nnan-asen, yemma-k d Lǧazair, baba-k d Lǧazair. Ah, widak akk, widak akk i d-ṛebban nutni, di Ṣṣeḥra, ceyyɛen-aɣ-ten-id ar la Kabylie, ay atmaten. Bla Rebbi Muḥemmed ara xedmen axeṣṣar deg-neɣ. Acḥal wwten, acḥal kecmen ar leqhawi, kkaten, win i d-ufan deg ubrid ad t-wten. Eh oui. Akka i k-ini yiwen imir, Lǧazair una. Parce que ur tjerrbem ara ddin n Rebbi, ur tjerrbem ara. tjerrbem ara tiɣrit n cca, ur tjerrbem ara rregmat zdat-neɣ, ad ṭṭeyḥen i tlawin-nneɣ. Yerna tzemrem ad d-tneṭqem. Anda tellam i 80-nni? Anda tellam i 86? Anda tellam i 2001? C'est normal, tura i TikTok ad terrem iman-nwen d irgazen. Ad tergem Ḥmed Aberkan, tettṭeyyiḥem i Ḥmed Aberkan, wa teqqarem i teḥdayin n medden. I défendiɣ toute ma vie, teqqarem, ur tsetḥaḍ ara mi d-tessuliḍ Ḥmed Aberkan. Oui, tenger yemma-k. Nekkini Ḥmed Aberkan, il l'a défendu. J'ai toujours défendu tameṭṭut taqbaylit anda tella. Naɛima Ṣalḥi, d nekk i ixellṣen les avocats bac wwiɣ-tt-id au cas où. U mazal ussan-agi ad ttprépariɣ daɣ yiwen le coup. Win akken i d-yesnulfan, yiwen ad s-ṭṭfeɣ waḥed setta les avocats win. Win i d-yesnulfan akken zéro kabyle. Ḥerm yemma deg yemma, ad ṭṭfeɣ deux avocats dagi di Fransa, ad rnuɣ sin di tmurt. Aql-i kan mazal kan tura ur stufaɣ ara mliḥ. Je suis un petit peu occupé ussan-agi. Ula d win ilaq ad t-id-nawi. Ad d-yawi akk tarbaɛt-nni-ines. Akk ad yexdem zéro kabyle. Ad iẓer ma awal-agi n zéro kabyle, ça veut dire meurtrier. C'est un assassin, c'est un criminel. Zéro kabyle, c'est tuer. C'est tuer les Kabyles, c'est égorger les Kabyles, c'est ẓer nekkini, la bombe atomique ad tḍegreḍ. Aḥlil. Ha tura, ugadeɣ yeɛreq ubrid. Ma ẓriɣ akk anda leḥḥuɣ, ma ẓriɣ anda d-wwḍeɣ. Ẓriɣ akk anda akka acu-t umkan-agi. Meqqar ay atmaten. Tettwalim meqqar. Tettwalim akk ciṭuḥ, ad tettferriǧem. Uẓumet, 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 uẓumet. Tixer i Ṛumyen ad ɛicen. Kunwi uẓumet, uẓumet ad tekcem lǧennet. Uẓumet. Uẓumet, ad truḥem di, ad tewtem di rebɛa, ad tɛicem tamɛict n lhemm yid-sen dagi, wa tuɣalem ad ten-tetbeɛem. Ama tewweḍ ɣer din, ad tafeḍ Bumedyen, Butefliqa, Ben Jdid, Ben Zerwal, Ɛebbas Lmadani, Ben Laden. Ruḥ ad ten-tafem akk di lǧennet ya. Tɛicem diɣ yid-sen. Tettneḥcamem ara, terwim ara tamɛict yid-sen. Lhemm d twaɣit, ad ten-tetbeɛem diɣ ɣer din. Tixer ad uẓumen nutni ad ruḥen ɣer lǧennet. Ayɣer d kunwi? Ayɣer d kunwi ara ruḥen ɣer lǧennet? Ṣaḥut ara. Win i wen-d-yennan, ini-as yugi Ḥmed Aberkan. Ini-as nekk ad ruḥeɣ axir. Anda yella De Gaulle, anda yella George Wilson, anda llan akk les grands messieurs. Bon, j'espère que tekfiɣ-d dagi. Mazal-iyi la boîte-agi, pas de pub. Ouais, pas de pub. Ha-tt-an l'arrêt-agi. Normalement, kfiɣ-tt-id. Mazal-iyi l'arrêt-inna, Petit Lancy diɣ tella. Normalement, tedda-d. Ad walaɣ. L'arrêt Petit Lancy. Wad Rebbi akka d ixxamen n waɣal. Sɛiɣ axxam akkagi, ma wigi wellah yesḍemɛen. Ixxamen-agi ḥeqq Rebbi yesḍemɛen. Wallah. Kuni tmurt, mi iruḥ ad yebnu, igarajen, premier étage, deuxième étage, troisième étage, quatrième étage. Pour, iwac? Txedmeḍ akka une petite villa, d tamecṭuḥt, d tamelḥant. Ha? Illa am kečč. Azal. Ad tettḥewwiseḍ di taddart, ad sen-tgareḍ lkurya ar tebwaḍin, ad teṭṭfeḍ la paye-nni mi d-tewweḍ la fin du mois, ad tferḥeḍ, ur tesɛiḍ ccaf deffir-k, ur tesɛiḍ win ak-yerẓen aqerruy-ik. Toi et ta conscience. Je suis sûr et certain, lukan d aɛerbub ay atmaten, aḥeqq Rebbi, ẓer acu ixeddem déjà, ineslem. Aha, un kabyle musulman, acu ixeddem? Ad yettgabar mi wacu ara yaker. Aha, aha, akka ara ixeddem. Akkagi tura ad yettgabar, s-iqqar, la, les pots de fleurs-nni lhan. La Rebbi ar ten-awiɣ. La cheminée-inna ad d-ɛeddiɣ ad tt-awiɣ. A yemma, ay ineslem, ḥaca takerḍa. Ha, ḥaca lexdiɛa. Akka, ya. Ha, yerna teqqarem Ḥmed Aberkan diri-t. A lḥif-nwen, ad ken-id-tas teqriḥt. Wi, lliɣ am kunwi. Wala lliɣ am kunwi. Mais asmi d-ufiɣ akka, asmi d-ufiɣ akka, dayen. Ah, dayen, non. Xaṭi. Ula d ayen ẓrant wallen-iw, neɣ s teqqarem isherfrif, neɣ? Ala, d ayen walaɣ, ha-t-a. Ha-t-an ulac les barreaux, ulac, yernu ulac-iten. Ulac-iten la ṭṭwiqan, la ara Ɛmer Buzwar ur yettɛassa wa. Ɣeflen akk. Sɛan akk ccɣel. Ils ont tous à faire. Sont occupés. Win ara yettɛassan ma yedden ccix. Est-ce que yestufa ay atmaten neɣ xaṭi? Neɣ iruḥ deg-sent? Nekkini mačči yestufa ad d-iniɣ, iruḥ deg-sent. Win ara yettɛassan melmi ara yedden ccix. Incroyable mais vrai. Ad yettɛassa melmi ara yedden ccix. Ad yettɛassa melmi ara yedden ccix. Awet-as ad tekker tura. Aha, init-iyi-d lɛebd, wagi ma d lɛebd. Ma d lɛebd neɣ d lḥayawan neɣ d acu-t, anda ara terreḍ? Anda? Aɣyul ad yettɛassa meqqar lmakla. Ha, maɛlic, yecbeḥ. Ad yaččar aɛebbuḍ-is. I win yettẓallan, win yettɛassan ma yedden ccix. Ttɛassaḍ lkar, maɛlic. Ad tɛasseḍ avoyage n ṛṛmel, ma qrib ad d-yaweḍ utraktur-nni neɣ ala, maɛlic, meqqar tesfaydiḍ. Ad tɛasseḍ bu uyefki, ma d-yawi ayefki, maɛlic. Ma tɛasseḍ ccix lǧameɛ, mi ara yedden neɣ ala, tagi a gma, ulac-itt akk di tektabin akk. Ulac-itt. Ɛasseɣ ccix ma yedden. Ruḥ ad tnadim les intérêts-nwen, a Leqbayel. Ruḥ ṭixxret i tmesxir a weddi. Ruḥ taneslemt-agi tewwi-yawen-id tukksa n sser, tukksa n leqder. Tineslemt-agi tewwi-yawen taɛerbubt, taɛerbubt mačči d laṣel-nwen. Tineslemt tekkes-awen la culture-nwen, tekkes-awen nnif, lḥerma, tekkes-awen akk ayen tesɛam, tameslayt, tekkes-awen tamurt. Rran-ken daxel les ordures, rran-ken daxel la poubelle. Et pourtant, un Kabyle, un Kabyle, c'est Saint Augustin, un Kabyle, c'est Idriss Aberkane, un Kabyle, c'est Mouloud Mammeri, Mouloud Feraoun, un Kabyle, acḥal yellan, acḥal yellan, agad Rebbi. I wass-agi, deg wasmi tuɣalem d inselmen, d acu d-tesnulfam deg wasmi tuɣalem d inselmen? Ahaw kan fket-aɣ-id abɛaḍ akka nwen. Deg wasmi akka depuis 62 ar ass-agi, ma yella wi d-innulfan deg-wen. De toute façon, kra n wid akk iɛeddan, écrivain, acteur, ẓran nekkini, lulen akk en 49, en 46, asmi llan Iṛumyen. Ttwaformin-d, wwin-d kullec, muqel aytmaten akka d axxam. Ma teqqimeḍ kečč d warraw-ik akka am da, ad temneḍ, wagi mačči d lǧent-agi aytmaten. Aha, aha, lǧent. Yan aɛeẓrayen dihin i yezdeɣ. Ah. Ah, taweddi, xerta tmesxert. Xerta akk ttawit ar lweqt i tesla aci. Wallah. Maɛlic. Acu ara wen-iniɣ? Acu ara wen-iniɣ? Win ibɣan ad yaki. Aḥeqq Rebbi, xas tixret i tneslemt, tixret i tɛerbubt, wellah ar trebḥeḍ, wellah ar d-tban tafat fell-ak. Même Rebbi ad k-id-iwali mliḥ. Wellah ma tettabaɛeḍ tineslemt, tettabaɛeḍ taɛerbubt, waḥeqq Rebbi, de plus en plus tessenfonsiḍ iman-ik. Ar d-tafeḍ iman-ik daxel ubellaɛ. Mačči d abellaɛ kan akka n waman neɣ ala, d abellaɛ uberriḍ. Alamma d aɛenqiq. Ay, ruḥ tura, wet-as ad tekker. Aha, sellek aqerruy-ik tura. D'ailleurs, ar din i tleḥḥum. Ad tettwalim anda tewweḍ teswiɛt. Ad tettwalim d acu xeddmen. Ha? Sserɣayen lɛibad ɛinani. Sserɣayen-ten, neqqen-ten, zellun-ten. Les jeunes, ad sen-xedmen ttawil, ad sen-xedmen akka, ad sen-fken ixxamen, ad zewǧen akka, ttaken akk dagi ixxamen, hina, ttawin-ten ar lḥebs. Ha? Sɛan ṛṛeḥma wigi? Sɛan ccafaqa wigi? D inselmen wigi? Ad d-tiniḍ l'État algérien. L'État algérien, axi s tneslemt i teḥkem. Axi l'islam, qqaren, di acu d Remḍan akka win ar lḥebs. Mačči d inselmen akka win ar lḥebs, d l'État. Voilà, donc, acu ara wen-iniɣ? Kina ḥeqq Rebbi ma bɣiɣ ad tilim daxel lmerḍ am wagi. Hada ciṭuḥ n sport, ciṭuḥ les découvertes. C'est nouveau, hein, tout ça, c'est nouveau pour nous, hein. C'est nouveau. Ma tafeḍ akkagi ixxamen mebla les barreaux, neɣ leḥyuḍ lparpa ulac, kullec d la verdure. Sɛan akk ttjur daxel deg yixxamen-nsen. Sɛan akk ijardan, xeddmen-ten akk. Ula d ttejra-nsen d tamelḥant, décor-ines akk ttɣaman s wadday-nneɣ, meskid. Eh oui. Akka, acu ara d-nini? Akka. Ttraǧut lmut ihi dinna. Ttraǧut ma yedden ccix bac ad teččeḍ. Ah, ruḥ ad teččeḍ s ccix tura, ruḥ. Ah, tilawin akk. Tilawin akk, tikeryas akk, tilawin i inehhṛen. Wid yefkan lqima i tmeṭṭut. Kenwi ttafet-as-d ssebba. Nnan-as ilaq ad txedmeḍ nniqab. D Ṛebbi i d-yennan akka. Ziɣ yettḍragi Ṛebbi. Yettḍragi arraw-is, ur neẓri ara. Ah, d Ṛebbi i d-yennan ɣum aceččuy. Maca ad tḍemɛeḍ Ṛebbi. Ula d Ṛebbi-nsen yettabaɛ tiḥdayin. Aḥlil, aḥlil, ma lhant tigi. Iwi. Acu ara xedmeɣ? Regmet ɣef yiman-nwen. Kini dayen, lmux-iw ireṣṣa. Kini lǧennet anda ara tilim fkiɣ-awen-tt. Ɛyiɣ deg-wen mliḥ, mliḥ, ay iɛerbuben. A Leqbayel inselmen, moi, sincèrement, walaɣ-ken tettabonnim ar ɣur-i. Umbeɛd mi d-xedmeɣ akka lḥaǧa, ad d-regmeḍ. Mi d-nudaɣ fell-ak, ad k-id-afeɣ abonné. Mais ad tenger yemma-k. Mačči d argaz keččini. Wellah ma d argaz keččini. Waḥeqq Rebbi ma d argaz. Ne t'abonne pas. Je m'abonne jamais ar mmi-s n leḥram nekkini. Jamais. Xi nekk d mmi-s n leḥram. Acu k-id-yewwin ar ɣur-i ad d-abonniḍ? Ay azger yerna weɣyul. Tettxemmimeḍ, tefhem? Neɣ truḥeḍ ad teččareḍ tiqraɛtin? Ha? D aya testufaḍ, ha? TikTok-agi, as-tiniḍ d yemma-k i t-id-ixedmen. TikTok-agi, il appartient à tout le monde. Tous les réseaux sociaux appartiennent à tout le monde. Yiwen ur s-tettalaseḍ ad ixdem ayen i s-iɛeǧben. Ma ur k-yeɛǧib ara, ruḥ ar ɣur-s s axxam. Ma d argaz, ha? Ruḥ ar ɣur-s s axxam. Ad k-nwali. Yir zerriɛa. A win as-yinin Ḥmed Aberkan ur yesɛi ara lḥeqq ad iruḥ ad d-iqabel. Ha-t-an, ad tettwalim, ha-t, ulac lḥiḍ lparpe. Ha, ha-t-an, ha-t-an, ṣṣuṭi, ruḥ ha-t-an ad ikerziwen, ruḥ awi-ten. Ma d argaz, aya. Aḥlil, aḥlil. Voilà, nesselḥaɣ-ken-id ciṭuḥ, j'espère que tesɛeddam cwiya lweqt. Ad wen-iniɣ tanemmirt tameqqrant. J'espère qu'on vous a pas dérangé, on vous a quand même, nesseɣfel-iken akken neqqar s teqbaylit ciṭuḥ. Neẓra belli lxiq yeqwa di dinna. Ẓriɣ belli les personnes intelligentes, la majorité deg-sent stressin, ttangoissin avec tout ce qui se passe, ayen ttwalin. Ma d ibuhalen-nni, widak nnuɣen tanumi, ḍeggret ar ṣṣeḥra akini bien, ḍeggret ddaw uqiḍun akini bien, ḍeggret bnu-yas axxam akini bien, anda terriḍ s'en fiche. C'est des gens qui méritent pas la vie. Voilà, donc ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. Aql-i wwḍeɣ-d ar tkeṛṛust-iw. Ad nruḥ, tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen. Ẓer amek akken i ttkupin wa, ah, voilà, akka, akka.